Hrabia Aleksander Fredro do Jędrzeja. Jędrzeju, sługo wierny, przyjacielu rzadki, ty, co ze mną dzieliłeś wojenne wypadki, ty, co w cały zdobyczy z moskiewskich płomieni wziąłeś szczotkę, 3 pończoch i kilka grzebieni, a potem w szybkim kłusie przed brodatym wrogiem dostałeś dzidą w rękę, przez plecy batogiem, i za twoje usługi salopką okryty w twarde mrozy Kaukazu odwiedziłeś szczyty. Jędrzeju, znam twe cnoty, umiem wierność cenić, nic mnie w życiu dla ciebie nie zdoła odmienić, będziem z sobą, aż póki w ostateczny dobie ty mi grudki nie rzucisz, albo też ja tobie. Ale powiedz, człowieku, jakaż to uraza każe ci drażnić Feba i ćwiczyć Pegaza? Co dziewice Parnasu mogły ci przewinić, że gwałtem ich czciciela chcesz niemym uczynić? Zaledwie boski promyk w przelocie uchwycę, myśl moją nim zapalę, świat wyższy oświcę, zaledwie pędząc w górne gwieździste przestworze ziemię sobie zasłonię, a niebo otworzę? Wchodzisz, stajesz przede mną, zawsze w jednej mierze i nudną prozą pytasz, co chcę na wieczerze. Jak gdybym ja przy złotym pityjskim trójnogu mógł z tobą o leniwym rozmawiać pierogu. Precz istoto bez rymu. Poeta o głodzie najrzewniejszy w sielance, najszczytniejszy w odzie. Wyszedłeś, ale wkrótce już stoisz na nowo, zaczynasz swoją wiecznie niezmienną przemową. Żeby się pan nie gniewał i tem samym gniewasz, lecz cóż za interesa i tak często miewasz? Tasiemeczkę przyszyłeś, wprawiłeś skałeczkę, jakiś drucik kupiłeś, skleiłeś fajeczkę i zawsze odpierane naprawiając szyki, wstępujesz z miską w ręku, panie to ryzyki. Co? Miska, w dytyrambie na średniówce miska. I dlaczego ryzyki? Kiedy to rydzyska? Jędrzeju, ach Jędrzeju, chcesz mnie zabić, widzę. Ja lubię druty, skałki, tasiemki i rydze, ale miej Boga w sercu. Daj chwilkę pokoju. Jestem więc sam, lecz lutnia potrzebuje stroju. Muszę przerwany myśli wziąć lotny wątek, muszę chcąc dalej śpiewać, powtórzyć początek. I już przez nowe światło, nowe uniesienie czuję przytomność Feba, mus wdzięcznych zbliżeje wtem? Przebóg, jakiś szelest, ach, klamką ktoś kręci. To ty wchodzisz radośnie, pełen dobrych chęci i ćwiartką cielęciny, jak głową meduzy, gromisz mi Apollina i rozganiasz muzy. Wtenczas pędzę cię, ścigam gdzieś aż na podwórze, drzwi zamykam, klucz chowam, lecz cóż to pomoże? Ty stajesz gdzieś u szpary lub wlazłszy na stołek, z nowinką do okienka pukasz jak dzięciołek, aż póki tracąc wenę i cierpliwość razem, prozaicznym cię jakim nie zelże wyrazem. Wszystko to jednak fraszki, wszystko to nic jeszcze. Masz ty cięgi dotkliwsze na zapały wieszcze. Słuchaj, kiedy czatując w gorzkim, krwawym pocie, złapię kogo nareszcie, jakby na przelocie i wciągnę, jak barana, by słuchał mych wierszy, zaledwie poszyt w ręku kończę arkusz pierwszy i raz gromiącym basem, raz czulącym jękiem, głośno, cicho, trzęsąco, z coraz nowym wdziękiem, aż mi gra w piersiach, trzymam, obrabiam słuchacza, patrząc w oko jak w tuza, czy już łzę wytacza, wtedy to zdrajco tobie nie braknie powodu do ciągłego tu ówdzie wchodu i wychodu. To musisz kurz obetrzyć, to fajkę oprawić, to stamtąd wziąć butelkę, a szklankę postawić i żebym w migach skonał ślepy na rzecz wszelką, musisz kończyć swą czynność z szklanką i butelką. Powiedzże mi, człowieku, powiedz mi raz przecie, czemu, kochając pana, dokuczasz poecie? Co? Głośnij! O mą sławę musisz być troskliwy. Tak? No to rób tak zawsze, Jędrzeju poczciwy.